Quel beau traffic jam. Mon Dieu. Ça, c'est un des traffic jams là, qu'on aime. C'est pas comme être pris dans le trafic, c'est à 40 ou c'est à 15 à Montréal. It's not like a traffic jam in Montreal in the 15 or the 40. This is one of the most beautiful traffic jams you can ever see in Canada. Well, I hope everyone that's watching this support our channel, guys. Support our channel. Put a comment, put a like. Links in the description. Do it for us, please. It helps the channel. À tous ceux qui nous suivent, s'il vous plaît, abonnez-vous, mettez un like, un commentaire. Ça aide tellement notre channel YouTube. Là. On commence, on est débutant, mais donnez-nous une chance. On va vous donner du footage là, que vous avez. Vous allez être avec nous autres. Vous allez aimer ça autant que nous autres. Je vous remercie beaucoup. Au revoir, à plus à l'heure. See you later, guys.